Na yacaqu o William, au tiko i Caubati, tauni o Nasinu, dau talitaka na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Vereti, au tiko na tauni Nasinu, dau talitaka na varogo na Bula FM. Bula re, vei au mai ko Bula, au tau varogo ga na Bula FM, naba tu ga ena sere. Bula, na yacaqu o Polesi Benivalu, au tiko na Nasinu Town Council. Dau talitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au dau talitaka tu ga na Bula FM, naba dua ena sere. E Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Saqata na matanitu na itukutuku toqai ena Amnesty Report me baleta na veivakararawataki ka sega ni dusia dina na veika e yaco tiko ena noda vanua ena gauna oqo. Ena dua na itukutuku ka ciqomi ena noa, oya na kena vakatarai na veivakararawataki ka sega soti tale ga ni levu na cakacaka vakadodonu. E tabaki vakamatata na itukutuku oqo na nodra sega ni qaravi vakavinaka eso na lewe ni vanua, ka so e tini sara ena mate ena ligadra na ovisa kei na mataivalu ni noda vanua. Ia e vakamatatataka na vunilawa Aiyaz Sayed-Khaiyum ni o Viti e vakadonuya ka kovuti ena United Nations Convention Against Torture, ka sega ni na ciqomi o ira era okati ena cakacaka ni veivakararawataki se veivakalolomataki. Sa vakarabailevutaka na kabani na Xingfa Aurum Exploration na kena kelia na iyaubula na bauxite mai Vanua Levu. E a rawata tale na kabani oqo na laiseni vakatokai na Special Prospecting Licence me baleta na bauxite. E a kelia tiko na kabani na bauxite ena Wailevu mai Bua, vakakina ena Ibulu mai Dreketi, oqo na vanua e toka volekata na Dreketi Nabouwalu Highway. Se sega sara ni sa taucoko na veiqaravi ni kabani oqo, ia laurai ga na iusausa qele ena vanua ni kelikeli. Vuqa tale na vanua e Vanua Levu sa laurai tiko kina na iyaubula oqo na bauxite. Ena itekivu ni yabaki oqo, e vakauta na kabani ki China e rauta ni 69,000 na tani na bauxite. Usausa tarava na maki me na vakau ena Janueri, ka toka na 70,000 na tani na kena levu. E vakadeitaka na tabana ni curu vanua ni a sa vakau lesu ki Merika e dua na lewe ni vanua mai kea ena vuku ni nona voroka na lawa ni nona mai tiko e Viti. E vakadeitaka o Major Nemani Vuniwaqa na vakalesilesi e cake ena tabana oqo ni a tauca e dua na vosa rogorogo ca o Karen Seaton vua na peresitedi ena ika30 ni Noveba, ka vuna na nona sa vakau lesu. Ki na noda itukutuku ni qito, ratou sa toka tu yani e South Africa na cauravou lewena na timi rakavi lewe vitu ena noda vanua, ena kena laki valataki o Viti ena ikarua ni sotasota ni qito oqo e vuravura. Ena dua tiko na nodratou cicivata ena bogi edaidai mai Cape Town, ni bera ni na kacivaki na yacadratou na lewe 12 ena Siga Lotulevu. Ena tiko tale ga mai Aferika o Ben Ryan ena itutu vaka technical advisor. Ratou a rawata na cauravou na veleti na sotasota oqo ena yabaki sa oti. Ia ena yabaki oqo na gadrevi me ratou veisautaka na tikina oya ka laveta na rara ni oti na qito ena Moniti ni macawa ka tu mai. Sa cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena vosa vakaitaukei, ni qai namaka na kena vakamatailalai ena FBC News, oya ena 10 na kaloko ena bogi edaidai ena vosa vakaperitania. Me yacova na gauna ni rogo itukutuku ni mataka ena Bula FM kei na Radio Fiji One, ni tei tawa mada. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sawaieke ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.